bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Kegima mwanchi omulyeria bwegetaseni kyandize TV no basembera kwananga kwa beire gokoboka byana nde no bwate emambia engia naende nyasabe kagotwanchira elinde tabatokomera na asembe omwanchi omulyeria kotobe tutogotiga na boli tukole igorogoika emambia ya lero sanga na inte gwetro omorobere bwensaki abono mambia akero kwabere gokoigwa mariogiaya manyanga kegima omorobere bwensaki akurasigetaseni kyandize TV obeire kogo chaka bene. Good morning boka turanga abantu babere batatu babagosoa ase omorobere bwensaki abono mambia omwanchi omulyeria pininge location yago tomanyinga yuko bwati omoroberi bwensaki akorwa bono mambia tura abantu babere batatu manyanga kyabayiri bago babokire abasani bago nga kibabokire nona babisa bago nga kibabokire emambia yabonega kondo mwanchi mulyeria tulikweba mashabiki ito speaker wa Asichi County Chonsi 45 na ibere asinse ya Kenya na boigo mashabiki aitoko ruwa chinse chiri chase ko goso asumurubiri bwensake bona mambia tomanyinga so kubwati umurubiri gakorunga kyoro chakambe gakonya kongusana ingero chekirya bereke gokorekana ekegeni ekero mwanchi muri yeli meteli tukoneria alamisi litukeligani gotoko kwanera amanganalia amakore bintu mbiro mwanchi muri kwa bere gokorora bigokorekana chinga kichiri kwari gukina sekolende bono iga tolikobirora bigokorekana igosanga na intugali sensemo ya Facebook, Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Tibiti yagonere yeye omwanchi omuligiriria. Ekero mwanchi omuli atagandita kwerobelia somorobeli bwensaki abono mambia akerto bwate chintunda isata somorobeli yentuni ntangani to kwali bagalia bene okwana naye maseyemo kwa bagogotomanya so kubwate omorobeli koruningi kelioro chekegenda tali to gukwana naye mwanchi omuli kwanya koba gukwiranira boigoni oto kumanya ayabereka gokorekana ase orogongo rwagusia sentunde yakaberto gwetira magazeti ya Daily Nation aboigo The Standard naboiga sentunda ya gatatu toba togosanga naye no mugeni bweli tuko liarero kubwatikana na mangana ayagenda tokokorekana asense ya Kenya igo mwanchi omuligiriria togokwariga bene elinde tobe togosanga ase obwamo elietaria nenkerubo Frida nolio kwene kebuna chibicha nelio yiri agokera sole ase nchira ya bene nere nyanchama Abigail Mwancho mwerelia Ndizi TV kiko igura mariogiaya berega wasoa asembe manyanga omoroberio wensakia obeire gogochaka na inche nkuru kwa Joma Angi seingo kwa libene obegosoa ime yomoroberio wensakia troyomo turababere tobe toko bali boa elimo amashabiki tukuru ase county ya Kisii county ya Nyamira county ya Migori county ya Homa Bay mwensi na bere nkubwa libene ase omoroberio wensakia emambi ya abono jinse moshiria chirensiko yorogongo Ruagusi county ya Nakuru county ya Nairobi mwensi soa ase ribwa elimo asomoroberio wensakia ase balibale asinse yesiko ensemeria yomoji o Minnesota ense ya machengumbose America Kennedy Gisembana elishabeketo inambeya mutu wakilishikuru senseme so imemoroberio wensakia Elvis Omboto korwa ase ensemeria ose omoji orio Dallas Texas boigo so ime yomoroberio wensakia ase emambi yawono kuru ase chinsetiria nsemo chiria cha Canada ndumubwate Shem Keburi otwakilisha kurwa ase chinsemo echo na yaboigo so ime yomoroberio wensakia emambi ya abono tubasa so ebieka so yoyo moso ibabere unabotame kubenyolinga bali mwachakire kuyane bene ase oikirana ase emberemo onye umuntu narora ira ase nyombe yomotule aso komenta eliogi ase TV ya okikwamentire eliogi mwana takugenda korara ase gincho
tokuwa na mansu kigima tebanga maneno yanawatoa nyoka pangoni aseigo mwanchumurelia Ondezi TV bale batabeta wikira ase mangana amaya abeta kwene kiwali tukoligoro ni gotoko manyinga ase mambia bono ni gotoko batoku ya molekera ase entunda entangani entunda ya kabere chingazeti entunda tuto mambia bono tobeto kusanga no mogeni Kevin Ntabo oyoromo Kenya oyukolende ogokora abuso ubwato menye bwaye ase chinse chiria chisikoni gabeta ochaka bosega ukinera aso botaka kolende obeire gakwegendera livene oikera ase kerengo abeire gago ika asana mono arabe okonera una korobuli mino yana ase chinze chiri chisiko ase gomwancho muri Ondezi TV emambi ya abono ntobeto gwesemia amange ase igotega amatokera chikuraga ensa eya monenusu nabe gawikirana ase studio astrabe tugosanga nere ase obwagale kolende buna butame tutaraba tugochaka lituko nigotokora soma ekebungo kya Nyasaye ekibungo kirituko bunage koletwa sore n'umurubirio w'insakia Mwanchumurelia Ondezi TV emambia bono ni gotora tukosoma kurwa sigitabo kya Bakorinto entangani gosoma kwae nekebungo kya gatatu ekengese kya gatano na gatatu tebanga na boigo oyo gosimika noyo kobeka amache nigo barenganiti na kero muntu nanyore engere yaye korengana buna emirimo yaye ere ekyo nekebungo kirituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'insakia Mwanchumurelia Ondezi TV nigo lingana lya Nyasaye likukwanira anemono igoro yenchira elia tokoba tokora amangana ito akira lituko ansiringana li mwamulete banga omweka woko gatananika okwangwa ebuku ya bere okwanira anemono igoro yechinchira chiria ntubuna aba menyi bense yebosore asoboyiko gwense kolengana nenchire litobe togendrete komenya akero chaka osoma kwa watante bangale gaki Apollo ninki aisaine na Paulo ninki aisaine intwe nabakoli emeremo abakoreri bo mwegenwa kira oyo moguna omonene omo amoire inchenga simeka Apollo akabeka amache kolende Nyasaye nere ogokinia onye nabo ogosimeka gwaito ginto nonyanga noyo kobeka amache kolende Nyasaye gweka ogokinia nigo egokwanera anamono chinga kichiria lingana naika kote lingana ali mwamulete banga omwika bugwatanika okwangwa oyo Paulo ogotebia aba Kristo ase kanisa ya Korinto nga ereni gabete gago simeka kolende Apollo akabanga noyo kubeka amache kolende una olio kubanga noyo ko enekinga nkubekerara amache ebimeri bilia byoko enekinga embusuro yaberege okina asigo egokondera anmono obomo ase tomenyete naboigo ase aba Kristo nga mbogwendrete kiroyomo enabwate mirimo agokora ntubwate bali bakorandi ntubwate bali babatera ntubwate no bali bako bakone kinga emerobirikira ni rasikansa igo ondete ogwendrete gochaywa ndogwendrete gosika kero mondo asengenjo nabwate ekengese kya yakora asengenjo kwaigura Paulo era ni gabete gakobanga nero gochakia bosokurwa maigeli yalia yogo chaki kolende Apollo era gacha akabanga noyo kwene kinga obeire gakwene gakulenda ebimeri byabere gokina asekiro mondo nabwate ensemo na asenkelia ntobwate oyo kosoka isiko oyo kuriye ndagara naro gotigara nkagari
anyi no musubati utira sinkeria igota bwendereti abe gagocha yoko bwatikananga talinga konyora engeria ose engeria eisaine bose tekoleta mugati asinkeri yokero umuntu nabwendete gusikwa ine tubeta kwene kinga obu munku babure ase tokurwa no ena ase ebinyo tokurwa tubwata abanyagitari tubwata abarandia tubwata aborokia ase yokero umuntu nabwendete gusikwa kubwatikananga ni gabwate ensemu ya bene eyo akoba gago ikernyo kuno gosoma kwelingana lenyasaye ase imambi ya abono mwanchu muri Ndizi TV so ime jumuroberio gwensa kyatobe tuguchaka naye ase enjira ya bene wakirebya jabo nakimambi yawe yali erebya kegima ndo chenga nabo kirebya nakambe ngunya kongusakare ngora iyo wa toire gi Africa kabisa African wear abewe neretego ya bene otoroki ngalero ngotoire ora sege koro kigima nabewe neretego goto manyege ko oiga twara change yako bakomaita bantu mbago kunara umetana kwara Tanzania babisa bawo banalite ngoko bukuko na kugo chiera kwara ikakwara burukani birecha birecha okore imogari tukelimo ogotereri nae gora motereri mo matenga ki inche ya lero kwana leire mono Kolende Frida miaka eliyako rumaika yento nachite nelinga abasubati kubwate kananga namayigero bari koyo kibago kina yikonyoranga umusubati gari okina namasikani kabisa lidi mu muramu irire bosachiri kumumanyisobo ekera wikira na senkelia onyoba bakuragira bakure kuragira niko musubati olia asengenjo ni gatete korokinga nabwate chimbwa chiria nero chire chimbwa ale dekorosio bwa matu yani mathainlo she's a wife material lirumu arage lirumu akuri kuragira igakoba kuno oli okwenie bintu haye nie bintu bakobesa yoko utagudinye mesa Frida lindaro si lieteke nyoro gangsta jetingo tinyi nizira kirero wazoea mapema kabisa na ndia ganyechi tatagaki intena chire buno mogeni how do you expect that nga bono nchake gweko kwandi metekera abantu bakuri kuragira ngurusi bari bende mese igoro ingyo tenga nchake gweko ruka ya mukama rube bono ngabona ngandika wanelie teke nyoro ngari tu achire wachake nga abo musipati otakalio mya onya kindo mo beni ndo mo bena ndo nyakindo mya ni ndo mya abinte bitogo chetu ebekera matukari amatanga ni bya chakole to muchana abambali onyara bana bago chapaka basiarira ngina byara match asikorendo Frida ngene de kwa banyaroka obosemia babona onyo tait oitagera nukegima wanchwe na ngino mu royo no ndi dia chake kolete bitemesa mote mama gaki ntare go konya yeno mokonya koleta no nechi nyeni gocha Frida lituko litangani omonto ngwa ko gatera ko gataki omondo no momena omondo no mondo no chaka ko matenga bana tigansa eri kongo rugere lituko litangani aronto ngainana no cheka no rekole kama mbaya kama nzuri manya bantu bali naende egento nachite konyoranga kitogokina bogeni mbwane ngekole se ino Frida kikwachire se ino bogeni mbokole tiki mboyo unogo ikera nagari okorati mochiteka ibere liko yaire umonge no otomachiko otebana ina kwanza Frida na ararire amatuko kwanza gotimokango iyo nchikina arure ko rugeita kwerende ntangani ngora so anchokoni bagi mpamanya konya ko yeruse chokoni go chinyomani tora jagera utoba kwana makanani munyaro tali go sori ba na umuntu musacho wekaranza Wende basacha barabumba bwati bokongo barabuna bagendo bogeni barabumba bwati nchira chiri bararo bade chinchira bararo kinchira chichi job maybe ebesa
korwe besa na batanki ose akeye ngwana yaye ahe kolenga bona aro mworo ne bachaka kai mu muro takali umwororo lakini bamanya nyumba lilibona lyago pretending abana no muyale nga mama beka kawe gora askari arajia konya ko hebere lirende elinda erumo nyaruka tatu ara jinga kichinga chako erumo nyaruka lakini tikali libona airwe akwene na tata omanya ko wano ngente kinga maite Frida yo kwebereri wiko monto mia yakuna we kwebereri kabisa abanyaruka aba watu wakuzoea mapema by the way onye kuzoea to kwegwa umeto already I know mo nyaruko yo already mwaro sirie bondini mutaite komenya wano igali mugocha kumanyia bible naki ya intwa so magwaito twabere to kwamwa ekene kigetambukire kene gitokuimukia talinga nesaringa bona bapinge ngabuka squeeze by the way kwanya kuigunga tenga buna enga kiri yakale kwa kuigunga oyo yaya kwenda kumenya nagali ne limoshi kumenya naki enyombene yengo nyomera ntole kene kikeragere gyoka lakini squeeze nga oyo bindebi mbio as long as yaye basha yawo mubuko goichire terakaga we mesa otayunga enda no munyaruka asikoli no kunyoranga nigo kurwa sama tuko alia maiga kwali konyoranga ekero umusacha chire asinkeri nigo kwali konyoranga bali kobeka bakubulia magoti nyimbo ubuli nawe n'icyango ibire tujugote chinyimbo nabagaka by the way lero ntinga nabaseba nabaseba ko babamwe mo kwangera no muzibate amachakana naki sikaro ako babwata already option ende vile tengo tenga abasacha tubabuchire ani abasubati babuchire kuba basacha ona munyaruka tayo okonyoranga oraga ni musacho yani yangu soba kunyoranga no musubati munyene uchakire ko tebingina buno mu murarumi mapema ataka to no tebinga no maite brayo brayo ndendete brayo muyaka ona ngino mu murakagocha tebanga mwanone already amaite brayo atari igomo lero chisiminchiro paragambire nera sesimi no komoro ataramoro maso numusote zaranga mwanone ndiri mucha gocha bono mparo legaki waragambire ndikale koko tebi munginanga kwanyoro munyaruka uso munyaruka ate yo musacha nga agatebi abayibuli babu munyaruka musacha iko ngina ari gotwaro obote bokumumanya ayigo no enelio giri ngakiakale korokana lakini lero kora kwa nango ndibonje barade Frida nawo maite kora lilio mungina akiresi mumurade de kumanyinga nabwo atumunyaruka gemote kora kwa nango no musani ona kumanyinga mwanone naki bya morabo mungina kwanyara ngotumire bituma negocha Nairobi no bukato okay alafu konyara by the way ngakiri yakare amatera na by the way ariko squeeze meti job ngora tagerora amatera arero akero ko yarengane ningakiri yakare amatera ngakiri yakare by the way at least ngo igukwarenge ngi abantu bagukwana nkonyara kwarenge message ebiti mbye yare gocha akitika amatera kare gocha rera Zambe wakumioza toigwete ayegweto Zambe to anguka nayo mene yo kalengania matera kale na yabona iga mate amatera lia kale mundo tararo korosi gotera nkwalenge gosori ekero kwali konyoranga nigo kwali kogenda aso monto lyo korosi amatera ose producer kwaba gogo kumurikiranse ose kwali kanzu kuri gotera kwa ukorikire ora go check busengo bwate message ngo bwate ebintu birabase kwire kinga abantu usikira bira bibiko irabanta satara agia hotelo kuna bukwale kwangu niko balenge yani mba begete besa busyo konda sama tukale ari kwaro sire hotera ngoba nga purugu paragacha
kubicha kubwate bit bago gosoke bali kuri message jeno chinga eto bauti ya chire ne linga lero bantu bali kuri linga nchira kiye otero kurabe gosemia abantu abono bokongwa chire lero nigo abantu bakotera matera singe cyo kwego kiguka ngine nsemeli gosemia abantu no chinga teyo alafu kira di matuka yiga baidekero umuntu no musani okumera nakamwana as long as yo over city mestari yaga no tatwale lyogirigia okorigeri kubake biti egosokyo gotero uko onyaranga riri matenga keri yakalento abwata obote bokorora abasani mbarora batingu yani kwa batandika aho ikochikora risi sababu lakini siku hizi okumera na baro kwepara kwanza kanyama muromero no mozani mwana obero mozani ono koranga ndochenga obosani bwa buchire kon nere bya emitandao yekerero usi technology yekerero bekakora emangana koba amororo ata matukali yakale chi machine cyari gutumye kuchi nene okonyoranga no gosoke hotera tali Kenya tali kwari gosoke hotera gusiga iga chi machine nchiro cyari ngo cyakorosi chikombagite chi machine chwanyara chiri Kisumu chiri Kilicho chiri Nairobi nchalinge usia lero mata kubwata ka laptop kubwata computer na bagosoke hotera ole producer yaga munyene chibit ogera njira kola sokotera hotera kwa beire ase kulende tindo chinga nonyore tishinga chiri compact lakini by the way ko ligi kwanza compact eli echiru siete bweli okoligie karamu gose kwa bike kiara katikati gari kwaranderera kwa make sure nga yairanire buya ando wate nsemo entanga ni nseme ko na part A part B onyora hotera kikwalire kwa onchora kwa beka part B ala tukanya okina chisidi chigacha by the way CD chiri by the way timadi ingakina rona ari bate bunga goko yebwata korunsega igasi yare go shine goko yebwata yatwalire scratch kwamenya bate bunga ligie tissue gose kitamba beke spirit tinyi tetwale scratch ando konyoranga nigo chinga kichiria abasani kwale konyoranga bange nigo bale kotegemea anemono konyore ngeli yabo yekera litiko wetira ase okoni chisidi kurende ngai abantu bachete bakaja gosoke na bari chisidi chire fake chisidi chia fake chiacha maite abasani bale kotegemea okoni chisidi gatokanga bono yaba kongeri bone kabetiringa bono asinginje na igento kabete koleta abukunguli ingana okurukanga copyright oko byebintu by'abantu mandi otabwati obosibore tukaruo tukacharali chi memory card kitwaje chi memory card by the way chi flash atkulende bono iga no chinga abantu abangi bakora chi TV chiri kurukunga smart TV kabetega link ya YouTube okobolinga no YouTube YouTube other schools baka live Facebook agali TikTok no abantu bakone by the way amaterabo no bakokorera ibintu kira abantu bano bakiri n'ichinjira achigo create content akonyaranga matukalia bare gotegemeye nseme lakini bono igokonyaranga ebintu byekerero byakire abantu babere bakwigura mongo anaenda sama tukabona nkoranga boyigo gwetera asemega abantu bakonyora kibese konyora umusani akorangiriwe basabanganya kiri 20 manya gocha kurabikare deposit ikomi Ndio gonginyoriga abasani mbare bakwa manyorofi badeze ngo igo muganoyo abasani bakarusi gukorwa asar gongorwa gusi baikiro muchiyo nyorofi umaitenga kiri yakalekera kware kwenda nyorobi umaite aina ase nabenga bano igo muntu kwenda America yani kwa kanyerite ndi bogoki ochikobara amabati ogachete bakeyanga bakegikorta gataba eke neyo kwendesa bali ya nyorobi wana basani abanene baliganira gumo yigagari Nairobi baende bachiko perform ngaki omusani okoimuka korusi otaraye guno nyine deposit otasign tino ne contract mete squeeze ebinte bya change onya sta yo tolikera nte no ngira koti kende ngeyo tokogamba gabo because tobwati evidence baikire nyoro biba performire tigabone fe bole yo kwira na gocha gusi aye manga iko wa chinga kichinko hangate konya kwende town by the way yo iberu ochaga wake sibiga ki ngana uri rukerege ntutimwetera nefe kongira zanale gochi ndote etokinga totebe tinkan kwenda kwa lengi
we ekwang'ainire ring'ana echiro goika ya chire goikire town he kwaumira abajwaji bagosibiri bakora bukiri bagochenire watigaire una kwarenge nainde naba kingoro musani wa moga otebanga utaraba goko chaka gosanga kiposta chirikwa roseri gosego share itanga nikorasa ine contract kabisa matina boranya lenga wa promote event ya bande utabwate contract ando sekere rusiko neke maana weda na noembo ne umuntu na rosie posting yabe kibicha ya onye mora iwana anya ntra iwana tingo share pia mbamanyite ndimo minjeri jikorosie posta yo muntu utaramusabali yeah akonyoranga umuntu rosiria amoyegagete ubekire nga frida will be attending and batara kubo promote event imagine otumekerie taliane bobe iga bantu bali bagutumeka abasani by the way tari biya mogokora abasani aba bayirire chinga umete gocha guikaransa by the way job kuliko gotera mpaka gocha go hit ya sabantu abantu banyore message bagwanje teli raisi yakero mukurangire by the way abasani aba barabungoli kibale make sure ngo bakana muri kende ngo ba treat muri buya naende mambi umete itali umuyigo mutanga ngo soyo mweli mwakora mambi naende mubaganeti ere buya kimakuri no manchu Ndizi TV sangana into tera mtandao wetu Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News asinjire mtandao www.ndizitv.net namba yetu ya SMS 0792928834 sangana into ase emambi ya abono askolende mambi abono ikotara tukumulikira amangana amajia aliyabetega kwene kiwali tuko leikoro ase abali mukuru wa asoro sagia rwakisi South bakora wane secretary yabo Jared Mariera babete bagote bangani kubarachi kugenda anse omubiro onye serikali tiri uchuikirania amaganio nabo igochira yabete gekubaliera ningo babete bakoya kwana ya anse chiabisi chiabo ensemo elia yabunchari ase babere bago saba abayiboli kobana bana babo agoikiranga serikali yabere gekuigwa ebiro byabo kubwatikananga nechira chiria boiko yabete geko baliera tetrango trarango inganeye bunabete geko nekiwa solidarity forever chinga kia matukabere irange abarokio kwirana chiskuru asetam ya gatatu makes us strong ekiombe kia bari mukiana tukuru asorogongo rwagusi ngo batwarege ikaro asokwaligania mugirobo oywe oraligwa samatuko abwangoiga asamaliete nkuru kujaret malirenya bongoe mukwaneri bwabali mu borusagirwa bonchari litukolia lere tuikaranse karanso yukubangiranga na kituo chikokora mugombo chakira litukolia Jumatatu wiki egucha chinga kecho nigo baba bakomochia serikali asokogenda mamincha niechira babete bakoria asokubwatana kwabo nande twende goteya bali mu baitu bonsinga onye wikamande report yendetera atomu coaches bali bato kesi ko bonsi ontabuso gutuko kugende school umuchanda ni gole between indune serikali enkwano nere tuwasangete na barabo tukabanga ngana yokogeserwe besa eri bakorete nseme batenga numwako yibarakore nande mbaranyara gukirani bone togotebye serikali nga ekiranie besiri tu iwananete na barabo yonyongesa yabalimu ebaya onyete koba ntuntolire dikorana guchigas gusanganege taseni Ndizi TV umunyakerogo bwekiombe kyo kyanati kururo sagia rwakisi South Beatrice Mauti nigatebire ntayale bale asogokorokoro bekana buna balimu ekiagereine renchira ya moyoka ekoleta monchiri emergency ya Kenya Jumatatu ngo sababa balimu baito babereka ko batolera ituko na ntutagosoka ikiagera twarorire nga omunwa eserikali gosomwaji omorikyo ito omwajirio ito akoigwa no kora soka isiko komotebinga na botogo tara para ntogenda virasi igori tukeri nko batole tasoke nche buno munyakero ninde tayari gochakera igoro kobaongoza mpaka amangana ito igwekanire keborunge komenta na yue nigo bagenderete kurwanirira obwene bwokuri kwa balimu abana baitumba likira senchera ye kondo ili tolikoroke kondo balikira muna bali bakwenda gukora kwegera amasomo
niye mamenche yeri chikolia abalimu bakulikwa asenchirerie kurunga permanent and pension bali kirororo bago kolega sina gwaka no burungi abalimu bale 46 chiri mwemerongene na isanemo bali gitu asenchire talingiya ekurukunga ekondo tutagete bae gwegasi ekurukunga permanent and pensionable ense munajwe okini wa wekerengo kyobokoreri buno abalimu baito babera matuka mange barasamo echob group yemo bakarangiro bokanda bakora interview lakini mbasukiri kurwese bari etogo sabanga basuki kubonse ntubwata abalimu 1130 bale senjiri batanye gusuki kuro ngana na masomo abo bale kiredi kiri bale ngikuru bali getu wetani miaka 5 wetani miaka 10 okona kukubolia kwa bene guchese serikali kuligiriryo boene bulingete ekyombe kya balimu banyare konyora chinga gichingororo chyokoena na amaigiryo guchesa borokiwa ebwate chibese chiri cha balimu bakunacha tali che serikali cyo mwalimu omonyene atebete serikali nganacha asiri bagariane ongakanire iruni babwate bese iyo bayega banacha kuroso mwalimu lakini bakoyena na guchese chibengi guchese chisako ni chibinto binde muna NSSF na NHIF Solidarity power. Hinko ripoti ya Ndizi TV kurwa sechiabe seche kyombe kya nati kururu sagia rwa Kisii South ichigotoka imeje bunge ya Bonchari leterane nkoro kwa Dipon Hasanya Vya kigimba omwanchi omurigeria ayona arabetika okorekana akora chinseme chingaki aboro kya bagendete kwe murungani kobwatikana nobokoreri obobe anene kurasi kyombe kya TSC ase nabaige serikali gotaikirania amagani abase korindi bagendete ko bosereria gochaka bene omugire tumete jabungi orabiko kwane kubatikana nganeyo ingana we chani kigima ekero kuigwanga ingana abere yonkuna kigima neli konyoranga kwabeire ogo saba amakabesa kwa bere koko egwa kurinde chinga kichiriyo kuna chuchibese chirinje wikirana ase ebengi batenga ningo chikora kogera abantu abange bachikobekwa ase ebitabu bya ebibebo sesi abi ase tari wanchirwa naende gusaba eloni ase amatuko abosyo ikintu chinga serikali mwenete ebege kole rigireria na gotegerera ebirero byaba Kenya ase ngenjo kurasa amatuka amaga totokoranga gwika abantu bakora umugiro serikali menya kuyugwa ebiro byabo nkiye tale kunyalikananga babakora monchoria ase ntundeye ebikwene kinga onyanga umugiro gokoba bose mbaga nyumugiro be bamanya gwikirania ebiriro byaba alimu keroro che by the way serikali umete yaberige kolichira I think sometimes serikali ko mukege tambukiro yalichira elinde gokanya abantu gosiko bagoke arakini bachi banganga kia chinga kie chingo ikachire babweneta gwikirania magani yali abachi banganga kia abantu abayigamba inyorete inyoranga aboro kia bayigana barabomba bwate family yabo babwata magani babweneta ikirania mbabwate binde binge babweneta gukora ego nero byanga serikali kire yaberige kolira yabake gwikirania kulinde no niko litko lego tawtinga mbabete bakumirana nikyombekeria gya teacher service commission kulinde ndo chinga mbabete bakuiwanana ensemo yekyombekeria kyabo kulika borokia no jate nga mbabete bakuiwanana na ende mbabakurchi besecho kulinde ngana ekyombegia kupet na nadike hoteba ningao urochinga serikali nere yange kurategerera abakenya bose ingani korokoranga niba koranga ni nduto kwate chinguru arusenendrete amaite taliri tangani taliri akabere twarorire gikaro kego korekana kuigwana gotoka serikali beko batevinga goika tuchito bakane chitarikiji nali chigoika baba banyoranga ba fail bona konyoranga bona babwatani kura sensemeri ya kupet anabo igonate bona iraundi embata iti mchezo wa panya na paka bona bataite bintu bikoronya mokwana na chibesa induto ya chibesa lero mambito so iskuru igendo kyabere kongo kinga nga umuntu okabara bakuiwa chibesa sebengi yo ndio lugha peke yake amoro kengo de otobora bale kake no mwalimu Edwards tebanga occupy yes
Hey, by the way, tinganga barko. By the way, etamwe ya gatotere nkeke gima. Ana ndo nyiringa amatemu akepse anaro, amatemu akezi naro roro. Igonga mbabu atingake. Nenda abantu bakumya by the way n'abanafunzi. Asigo tugusabanga serikali bigategerera ebiroro bihabo. Ndone kinga kisemi uchiko endera chiri kitari goturubaniwa. Okay, umonje muri reka togende tokumurikira yagende tokorekana sorgongo rwa gusibu nenchere ya moyogo semia abalimi chinjira cyo kwegenderia asama gimabo nigo ekyombe gya International Solidarity Foundation bakubwaterana na Manga Heart Foundation babete bakwaligania omoroberio osoko fresh abukurwa amaegelio asensemeliye kerubo eyotokase ward ya Kimera ebunge ya Kitutu Masaba kagusanga nabaliki bamangana amajya nigo omu managing director w'ikyombe kyo Debora Nyambane abetega kohenekanga eyone nchire ya moyogo ke ya chisegi chegenga wetera asogosira abangina kwenyorera engere yabo ya kreditko. Soko fresh ne enchire ya moyogo abalemiri baga igi yali okosoma rwasobo bisaba abantu kacha n'ekinsu nabo chawoche n'abandi banyoreri bagali yali okubora emimea irange nabaro kuna beti kigo kirange nabaro asenjire yemo yo kwegendere kibona kogenda na kigo chenje rero kale abantu bakarwanira ukingu bande bayitu baseri kuronyo basibizi abandi bakoraso ona segiye kigo nabo chenje lakini korukale china koruto chake gasi ya itomna International Solidarity Foundation chake ile kwa chake kegera mu section over 8000 tokoligere libono iga 13% reduction ya siku 8000 na wekara around 6000 ine na mbele sana yogo care weeks tagita abantu betero ni rastinka asokonyora comment na lisegi kirake tisegi chigo ke mwana gitinge ya vire transfiskali bakuja kondanga gasinziyo tigasizikuziletsi amawoko nuwetuma unabona ntokorosi amoba kuwaonia kuwanyora sipese bado kuwanyora kwa utu noene yanga noene bagira ya nyumba wakora tisegi yanga hiyo kuwate nolinga ekera tu arose binde bya watokanya na watu aliyeri chiro chisisi ebintu bito byagenda ro kuwanyora sipese chigo tokonya na abana nabatokosoma Mwanchunguliria Undizi TV ege tambo kerio ekia ekere kyombekyo kiabete gieko arigani bene umuyiga bokorwa amaigerio ase abalemi igoro chinchira chinchira chingeni cyo kwegendereria ase obolemi bwabo naro chifideli kuligoro buna lere teknolojia ya chire ase oranyale kurusia chiusi bose turatebenga amakonge bose fiber kurwa ase amokomba kwa matoke ngana bokoro singoli kurwa somokomba wa matoke bakebikabo bakachimati ibinte bingi birabikorase kireki yakigima no nyanga narucha bakaka bako imurunga ndiringa mugosa linda gerechombe as long as the chombe chiragere ntogane dirane toligi chibesa unabo komwa bangina bagwetera se chinga kero mongina ro chinga umusaja uje kwa uri mogomba Ochekiombe Mobo buena toe ngombe igote barago chiko kama Pale kide crisis lane tu agere kwa tase chinga wala bando mchake ko rwanirere megombo asolende chinga nigetambukirekia ane mono ekero abangina bako babako egiri guchinjira chingeni cyo kwegendereria kigima ane mono asubugima bwabo naruchi bakoross table mat chingiya bakorosia ebikabu kuro ani to kwigenanga inde bikerura samugomba chingo linkoross mbacha korosi ubutwaro yikonya oranga babiri bakwegendereria getambukirekia no chenga kirenga ebike byombe byo kubwaterana no kwenekia ngo kene bali gusingo kora bali kisigi
gichiginga asba berwa kweneke nga obutaka gosekera konyora nga abasubati bare idol igali ase chingo konyora nga liuma na ligotoka okoruana kwatoka gosekere besere nke gali ase nyumba akonyora nga koigwana ngoli gotoka ikaranga nere buya baba gosira abasubati bane kingana nya barabo onkonyora barakangelia kabo hima abuno ikiro tebanga ekero musubati abwate chibesa chiae liuma na ligokea ingani elia musacha tara ikaransa bamubulira chumbiteyo wachagiringa mabutatayo onu maito mabinti bibike banyaranga bya tukunya kubibora boli tebanga umongena umongaini tata umugusini getingenye kengaini umukungu stengo obeire kagogora echumbi obulira mabuta bone bintu ausaba nebinte ebinene mwana tara ebinte ebinene Bade you can imagine job weke mambio raire alafu murugi umanya kogotora nga kibiriti ngeyo ekebiriti makana na kwa mbori yanto bwati no nye 5 bob ndeka yako rusio nye toramwa askolende karo konyoranga obere gakogora ari gutuma no na bana nga sukari teyo agocha na biro bimara go ai kwa binyora ibere enchira bene boigo abalemi mbabete bakosemiwa utumika teknolojia chinjia ase obolemi ubwabo bali chinjira chingeni chinjira kira chikwene kinga no nyanga ngusariro le meri bya amachi nalimita likokamuka ase chinga kichiria by the way sakorigereri county una chiaba Kiambu Muranga Nyeri bede abantu bari ngokora bari irrigation I think sauriga igasorgo ngorwa usito siseniri nembura lioka nakyo konyaranga abantu bataraiguka maisobyo bokora irrigation by the irrigation yaba ira advanced akonyara machago pambi gunechi pipe bachiro asetienchera gete amachago siariro ebimeri asomugondo mugima ere bujia kigima kwento kuskabosioni ko momenrepa we county area ya Nyamira Jerusha mumanyi abete gakogendra nomuroberio ye bukubwatoka obokonyi kurwa asikiganja keria kiangafa imeyembaro ase abaraibande babetabikirana ase ense meyo no MCA wodi area yari Goma Nyambega Gisesa ase babete bakurwa esegeto anene mono ase okubwaterana linde goikirania amagenderero ime ye county ya Nyamira nime yechinseme chigacha emparo echo chigotokemeye wadiga yeri Goma ebunga yabogetutu bwa masaba asomo wakilishi babasubati korwa se county ya Nyamira musubati Jerusha mumanyi aikirana asumurubuli bwa magendero inseje kiganja kimanyakanite buna ngavu amaisa yabako na batera ngabaka tugwata amaiso ayanarande kemoro yani chindogoro tumbako chindogori akaiga atamige natamige agukwanekere kyo Jerusha nigagendere ko bagagosege tabasae abasubati naboigo nabanyamira kwani kibunangwe batani barasebyo mbebune nchire yemo era abakonyi barabukwegendereria yentate birabisi era tunyara kabage gosira na gakole miremo yaye bwikirano kabere abasubati bara bandagwa kemupira ayafkan iganja kubanika sinaki yenderera mutwe sema makaunti mimi nilisema wacha watoto wangu ambao wako affirmative wakae katika mashule mimi nipatiane kila shule water tanks so kienda there of this constituency and the county at large there is no school ono iga school ndigarutininga Jerusha nigo abwatokere kiombe kemo ikikirigia boda boda kurwa sorogo ngoro igachi shilingi chiribuliga nelimo na merongene yemo ejo jira kunyara kabachi ko bakonya gwesira asebe gabwatoke mepira gochase chitimu isano nese tokurwa sorogo ngoro igabunenchire ya muyogosira ebyegwa byabana abasaye aretire ase ekiombe tibase chiko ku 141,000 kama mtaranda wachibaro umupira ino mwenye bwata sawa moyo poke 1 2 3 well done Jerusha boigo ni galire iranga na chikunyara kabaga kwene kebuna ziguru ya maigirio yembaro ni chikunyara kabaga gosirwa asase getira bayibuli kwene kebuna ngoira barabana aseskure jeiga unenchire yemo yabana baga kwenyorera ubumanyi bubaranyara ko bokubakonya samatukabo alebosyo barabangu chaye asabo mbago swa siti polytechnic yeti mbago mwaga nene nekosi ya carpentry yarenga iga boya chite gasira nekosi ya mechanic yarenga boya sirete
maybe na baba bako babu umuntu bagasoma. So encourage them bagoso abali na nchiki ngogenda education committee Nairobi mbata binga already tupata wanafunzi babona takutwara kwa capitation money. Elinde chibafikia serikali chiba channel here. Nomoje kaboigo oikiranwa mono MC kurwase wadi yagerigo Momos Kenya Mbega Gisesa. Oyo olireiranga mbatukunyara kwa bagokore mirimo asobwange no mo wakilisho yikabwa basubati elio kubayenekeria abananchi amagenderero. Nane bintu mwa kwangere na bitokanero tokore erinda abantu baito barabaruya. Chingakie chiboigo siasa tetigiri magega nigo mo wakilisho yikabwa basubati kurwase kaunti Nyamira agendere ko bahaga kuliranga nacho kunyara ko bagotogoli boikirano elio kubule kirugo ky'ubugabana ase Entunda Egocha. Going forward, nikuwa abakungu bane batoko ilibuya baba Gladys wanga twarenge na bara in the same parliament. Now they are doing very well. Okati barabuka kaibere na bakungu bamamu na kubwantwe. Era ndiye inu kara inu era ndiye inu kuruga iga na basroide. Inu wanje morore bose monyore kirowe ko tabututu. Ningana abo igo MC kurasor gongore igo Momos Kenya Mbega Gisesa anyara koba gakwa okoboko andengo saberega nande ntebya bage tutu nande genteki nage kwanete enga kiori twarenge gesima inga motaite konyoro bogabana bocha baratebya bagaka bali babere baratimoka towanire ekiro kumo gokora na itoraskebuya ginko reporteri getaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugega hasinseme chiga chemparo imeye kaunti ya Nyamira igonkuru kwa Polycarp okara. Okay, umwanche mwarigererie getambukire kiekero kororanga women rep airire chinga kichai bene na bigo gukora magendera sichinsemecho askole ndabereka wo kworokia tene ni ganga yae yokorobanirire kirgo cy'ubugavana asobochori bure busyo bede nero bujya gusira abasubati baso asoborai obirega kwenekenga abasubati mbaroro barenga monahere babere bakuimukiye getambukiro ne gusuka busyo timetinga asorgo ngorwa gusijo bayoro chenga kanto nyoro musubati umugavana ninabe kunyarekana nga tobe kunyoro musubati omugavana ekero litanga ninu n'abasubati mora mugusira abasubati bamino umusubati atabanga ere nabe akuru kungantogoro kaunti Nyamira mwaite ngantogoro kabinga nabe gagotogoreria ekero kelia ky'obugavana ade frida ekero konyoranga abantu babeire bago kurigeria ncheragete bate banga entogoro nabo tumigerie teri kuyaga by the way nali tabe nabo tumeka ku abo women rep askole nendo chinga igenti tangani kirabe go chaka na basubati abanyaneri tangani usira umusubati umwabo nabo igo kera basubati bero usira umusubati umwabo ona basubati bago chasa basasa batabinga jendo chinga around the kurate mango umusubati na kuikira buna butora tokone kinga umusubati obeire gakora kurende mate ekero kuriringa no nyanga chi county chinde chabe chiko tora aba women rep abusaba governor bare abara basubati engwetiranga nilinga kwetira sobokoreri bwao dure county area Homa Bay kwetira sobokoreri bwa Gladys Wanga kirale ku women rep bakabako motoro injoge ntona binga tabikira bya kwana kinga obere kago chorumu governor nilinga ngobwate kananga ninchira arabe kago ikirani obokoreri bwa yasamenye be county Nyamira by the way timetingi abasubati bakonyorera chinga kichingo ngugo sira abasubati sijawaelewa basubati chakonyoranga umusubati kaige geteganga no musubati umwabago sira ego chiyaba kongo by the way nebwenete kurugiga sorwa ngorwa usina intutobe togo change okoboko atoene kinga tobere togo sira abasubati babe bago soa asuburai ndoro
ga recho tundo bedena isogeti ase kirogo kyobuga banasi county ya Kisii agatema kuminyoka sana batrende nga Irenga mwamwe ntwa mwete chisaine batinchi choritige kabu chirisi atakira geta ichorete nge ichorete lakini ntosombe mwana sasa tana ko echitari wisana echigo kia by the way and chisana otangono ara sikira lakini nero bya basubati bano bachake gosirana atoene kinga na ino kera basubati mwasiriro mwasohira asebiro gobere inyora kwira niyo koboko inyora gokora magendero nto baike rogokeri muchake kwene na bona nto yako na basacha baino amatinere ngana abazikoleto kera soko kana no musacho goyanire kwanda ekebeti kyao ngyo gotigera maega enka yao yani twale enchira lindu go balance taro kana nga otarakora kende nga kwara buli mugaka ningena consultation lazima tokara mutare kero mungina etoro aso mugaka ose omete bagotanga omugaka nere omotu bwenka igo nga goikora mo chi decision inchiro rota meki omugaka tarama moko gumwezi ikini kolende Frida umuntu gatete okora wikara etera so mugaka abuno bokongo goje tiga abantu bago ikira yo monyene okay asikolende Frida tuli goronigo kawira mwangaza koranga etaya etera bage kulima tayari mwangaza anaendelea kuangaza nawe nasi kigambiro ni kigambiro ikaterenia okuna chakolia we bunge ya Senate ane mono asomo nogali we bunge ya Senate abete gago teneni wunga tabaga ko etianga bosekulika ase gazeti ya serikali nga kawira mwangaza obere gagwa kwa isiko kolenda sokora kwa orochenga kawira mwangaza nachi gweta ase kigambiro nabarabe kagweta matego tegemea nerenga kyekurwa sensemo yaye airobereti kwegerera lakini wakili na haroro ndegwa ogopa hiyo jamaa badwe kero kwara liro kero kwara liro atendera asore manyanye kya ugere nere tato tomete mondanga nere doto nere tomete kawiranga aha ase kolende kubwatekananga naba manyi erichiko na egati jaba manyi bakisiasa babete banga nigo kubwatekananga ninchira bakuliringaneye nige bitambukiro bitari bironge bitabwatetigwa yo nabera begati amangana arabe gago chutinenia omurobiriyo liyo ko mwaka isiko kolende yango tora mwa maiso tora ikigambira maiso tora chikoranga naralia ya arabe gako enekiwe kolende nabanga yo so omurobiriyo gwensa kimambya bono turaso mtandao ito Facebook YouTube na wewe sina mbete SMS ndochinga Victor Omondo miyenda korwa Nairobi West aikatina nyako mocha goika aliateri ya buga bomondo mwachange family bategerera buyapi tore komo buna botambe hadi tamati umusori bwe susu watching live from Nakuru City. Fidel Mohamed Hassan, good morning abantu bandizi TV, tuko pamoja kutoka London. Karibu sana Fidel. Hey, London, all the way from London. Edwin Omwenga, Ruto Nyabuto pamoja, Ruto Nyabuto from Saudi Arabia, Jedida tuned in Ndizi TV morning. Glory and following up you pamoja na Edwin Omwenga na pia na Andrew Matunda. Nabukura gendere yani aracha. Bwana omumura umutambi kuru magomba chiduka kikano Kebira village mireri bwana omumura omutangi nanda tukotumuru bugenza kya embulia mosensema watching from Mosensema King Point in with my wife Martha Ogati, my kids Gaganda Jupiter Lady Anna Wonsi korwa na nyansa kya fans and Ndizi TV ofanye kazi kwa bidii TBT atanga korwa Manama Kingdom all the way to Kisii County Kanyimbo Mwakege village na Biblimane Samuel na bana Vane Masi na Mark na my husband Ben pamoja na mashabiki wote wawe na siku njema. Edwin na Mwenga kutoka Kisii Dam watching live. Victor Sultan Obangi, our super producer and the head of program. Good morning everyone in the spirit of TBT. Rero abantu bagende ekibandaski banywe eyoboli na bukato asebiliana. Ngobwa tukotori namba yao na kwani we tumsalimie
Ikayenda banga babugato ke banyuro ngolide na abukato aye namba yako bwato gato kabisa. Yes ndo chenga Ocharo William auteba watching Italy denyaboke from Sensi Kisii. Deborah Nyaunga, good morning kurwa daraja mbili nikiwa na my lovely sisters Eileen Nyaunga Lucy Nyaunga na brother Vicky Nyaunga hadi mwisho. Omwana Ripopo from Bochege niko ndani, naomba mnichezee ngoma. Hiyo ningera bega wachezerwa animono asike bemberi omwana Ripopo. Tikisikiza hapo ekebemberi na bora achezerwa tero kukwa lide nyaboke kuro mnyanzake Nyamira County no hali boigo imejo moroberio bwinsakia. Okay, umonchu muliye gukiragabu atiga tosa sensema ya kabiri ye studio to sio michiduka keigo tukwirana ntobe tukumurikira magazeti yeli tukolera kero ndabengo gwetere gazeti ya Daily Nation na nche una botambe gazeti ne ya The Standard tobasa gosuka tobasa kunigera. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwana bwembe magatebi omwana bwenguko ngaye musobereri sabo tari gochora erega kende gionsi umera esani kibesa kiyanga kende gionsi ga gusaba ndagira ga gusaba etafauti gono no musangami karore ryoki na lya kurunda ko chakuo Iyo na irariri ngabona uraja wakawa umusabereri ta mbabu usikanko iyo ngwa nyoro usikire umusangami nabo bwato ugusika kwae kya nabo ranyoro muiyocha ose umwamatocha nande muna ritwa tabari tanga na tarigo ya dandons kokoro musanga miochire naba amagithiko babuna aigan konyorande gento ndi bose no bantu babu nande no banga ale mangae mwana bwe mugagatebi ayumuremyi giata kurwaro gonkorwa gusi nikisemo chiyetanaine wono nanka kiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichisagia chaye bwenyorera mariogo yugusialire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yiri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyensekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines, chi TV, chi Hoover, chi basi, chi dispenser, mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans, deep fryer, blenders, chi heater, table burners, nebintu binde byugutumeka estima buna bono, TV guard, wall brackets, chi remote, chi battery, chi inverter, chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumuruliga amachiko namarago kubwatiwa niko bagotuka meyo mucyo kisi
ase nyombe manye kantaru na Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nidukore igene ase bintu biri bigutumika estima ase ligurire nsekegima. Yesu akasema, follow me, nifuate, I will make you fishers of men. Nami nitawafanya wavuvi wa watu. There is none who has ever followed Jesus. Hakuna yeyote anayemfuata Yesu and remained as they were. Na kabaki jinsi alivyokuwa. Kanisa la Grace Revival Church Kisii likiongozwa na Reverend Joseph Nyamweya linakualika katika mkutano wa Injili kwa makanisa yote utakaofanyika Agosti hii tarehe 24 hadi tarehe 25. I want to take this opportunity. Ningependa kuchukua nafasi hii to welcome everybody. Kuwakaribisha nyinyi wote in our land of Kisii. Katika shamba letu la Kisii. To a very big meeting that is coming. Katika mkutano mkuu ambao unakuja. We have a conference that is coming. Tuna mkutano mkuu ambao unakuja. And it is an interdenominational. Na mkutano wa makanisa yote. For all churches. Kwa makanisa yote. Wanenaji waaliko watakuwa Apostle BJ na Apostle Klaus Jervis kutoka Marekani. Many other guests will be coming. Na wageni wengi watakuwa wanakuja. We will have guests from Uganda. Tutakuwa na wageni kutoka Uganda. Servants of the Lord from Tanzania. Watumishi wa Mungu kutoka Tanzania. From Burundi, from Congo. Kutoka Burundi na Congo. From all over our land. Na kutoka katika ardhi yetu. I welcome you in Jesus. Mimi nawakaribisha katika jina. I believe. Na naamini. We shall not remain the same. Kwamba tutabaki jinsi tulivyo tena. Njoo upokee baraka zako. Tuko hapa daraja mbili. Opposite Rana. Kando ya Rana. Next to Southtown. Karibu na Southtown. We will be beginning at 8:30. Tutakuwa tunaanza saa 2:30. 12:30. Hadi saa 6. That is Saturday. Hapa ni Jumamosi. On Sunday. Na Jumapili. From 8:30. Tunaanza saa 2:30. Hadi saa 7. God bless you. Mungu akubariki. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Amen. Nyote mmekaribishwa. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobo koreri au iriko koenekeria afyenkia nguruba robo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obo koreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police Wose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara stage nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology.
ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yo gukarangira chinyeni obusie bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu bindi binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu bindi binge no bali miyo mu Kisii opposite Kwanza Place ebare kugenda daraja mbili. Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Bula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu byogutumika nyumba ebyukoni asiduka okwagachira ebyubulimi n'ebindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi binge koni abari chituma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao kuruwando nsiasure ensiweta usoba tarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Owuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Somo Kenya Owuru Superstores yonyolevi ne ano mwana bw'ekyanga kya mitumba kire ky'abaana amu n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono kyanga ky'abaana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chia mitumba baka ntubwate ebikoroto boneka introduce ebikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligeri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba injumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bwomugusi.
Mwenche omurigeria ati ankwalgania sentunde ya kabere chinga kutoganita gosanga imeyo murubule bwensaki abono mambe ya sentunde yegato kumulikira magazeti elitukolia rero ekironda bengo gwetia gwetire gazeti ya Daily Nation. Mwenche omurienganchire nchake ni page ntangani asomulikiwe gazeti yo amulikirito gwakwa isiko kwaye akawira mwangaza asaberega kwenekya nga egati abarekura sensemeli ya siasa korase orugongo rwa Meru ningo babete bagoikirana ase nene yoborai ile kwenekya nga umugavana Kawira Mwangaza ngo chiale gotumwanga nonya magayo gotema wetolia kurwa ase gwako isiko ni go tachiti kobaka gwetia mulere peji ya gatano na limo nabayo gatana kabere ne mulikirtengane yo aso weme boiga se peji yentangani nemurikirite nga kyababwatani kurase kyombekere gianat nene bakoragwa no murikyo monene bw'ekyombekyo Collins Oyu nabiga kurase nsemeri ya Kupet babeire bakoralie bene ase ogochaka omugirani gagocha magayo gotware gikaro bene ne kyombekeri yo kulika borokia Teacher Service Commission ase babeta bagotwara chingwana na boigo gotaikirania gose kyombekyo gose serikali gotaikirania amagani abo boiga sepe yentangani nemulikerete nga kyo musubati yo magenderete kweumya ase okoligia omwana ya serieta Emmanuel Mukuria oyobwate emyaka 24 yobeteka kosira ko rwachitalike 25 cyumutinyo gatano na limo chinga kibale gokora okorobekana ase okwamiriria obokoreri bwe serikali oiga sepeje yentangani ne mulikirtenga cyobotuki bwabere bogo chakigwa ase ageta seni kyabanyanyimbo kelikia gigiri magega yabasibwa 13 ogotamakuru asenseme yekere yaberege kwene kigwangani go record cyabere kigoso kigwa anene nga kichibese cyabete chikwenanwa elinde kobwatoka abasibwa bo oiga sepeje yentangani ne mulikirte nga kiensemeli omoteneneli wensemeli ya CBK yaberega korele bene nga yababwatani korwa sensemeli ya German ose kampuni ya German abo babete bakwenyolera obobuya sedili ye chibilioni 14 na kibono barachake ago print chinoti chinya boiga sepeji yentangani ne murekerete nga kibono murayi wense Dr. William Ruto harachikoba ga korale bene okorwanira wekerugo kia AU ekero kyo bonyekerugo bwa AU asensemeli arachikoba gakobeka Raila Odinga korwanira ekeruge kepeje akane ne mulikerte engane yasobe mekono mwanchi muligelia ayonaro airobolito ase peji ntangani egazeti ne ya Daily Nation togos katika gazeti ya The Standard na mange amulekeire na nenomono engana airobolito nelia yomurai bomubuli wa Azimio kyamakia ODM Raila Odinga tebanga ni go arabe gekwerusana niya boseka kwerunasana niya ase siasa cha Kenya abono kwendemene ase okurwanirira siasa chorogongo rwa Afrika engana emulekeire ase epeji epeji bose as epeji gatano nemo ase gazeti ya The Standard ensemo yende ni go gazeti ya The Standard epeji ntangani emulekere tegoro yo wakwesiko kumo governor we county ya Meru Kawira Mwangaza ingana mulekira se peji ya kane ne peji ya gatano boigo nigo gazeti ya The Standard emulekere tegoro yugo chikakoro to just university go anjera aboro kigwa boswikirana as university anyanga mbaraka na school fees tosebo kase peji ya kabere nigo omwaziri wechisemi Julius Migosi abeteka kurwa ogochika guchia anse aba aboroki abone vice chancellor be university ko banchirana aboroki wo wikirana as school echo kubatikana nonyanga mbaraba bagwakana schools kubatikana nonyanga ingana erabe kuliwa anamono nelinga nigo barabe bakuryosinga babero ikirania amaganio ali yabwendrete yoika as university kurende bono uchikwarudenga ikirana as university kubatikana nigo kurwa sama tukamaika
twabete koranga nigo chi university nge chabe kubatanga wikirana arts school kubatkana nigo batakana school fees page ya gatatu gazeti ya The Standard nige kyombekeria kya boro kya busikuli kya boro kya TSC kiabete gekoligia chibesa chekerenge chi bilioni 10.5 elinde wakana aboro Banawe county area ya Meru Kawira Mwangaza bete gagwa kwa isiko kuwatkananga no muliki wazeti nigo abana siasa abanyangongo asorogongo rulia ruo Meru babete bakuligi kibesa kinyinge kigima ekibabeta chutumeka anemono asokwene kinga babere bakonyora umubaro omonene waba senator ku mwaka isiko Kawira Mwangaza asense mwendebo iko nigo murai wense Dr. William Ruto noyo karenge omo waziri omone wense ya Kenya Raila Odinga batabete bakuire tambokero yokuligia ko motoria kwa isiko asomoligi gazeti ya tebanga nigo nonya nigo omo seneta osomo governor Oria Omeru Kawira Mwangaza abeteka kuligia ba seneta bere kurwa se county osekurwa so molibwa azimio ba ko motoria kolendete chietie kunyalekana kuwatkananga nigo abantu abange babete osomo baramuno go seneta bete ku mwaka isiko toske kase page ekubwati page ya gatano nigo ebirenga libyende kuruegwa au kubatkananga nogwa ko isiko como governor the county area ya Meru Kawira Mwangaza asensemo yabamanyi beri chiko babere bakwa akoboko egetambokero ekyo na bande babere bako amerelia toske busika se page ekubwati page ere ni page ya gatano neme kukwanira muliketane mono aso okoralia kumurai wo mungoli wa Azimio Raila Odinga tebanga nigo arachigwe tigia siasa usotia siasa cha Kenya na wono kumulekera siasa chiria chorogongo rua Afrika toskebosio toskebosio page ya gatano na kabere nigo ensemo yomo raiwense Dr. William Ruto abeire gawe soki vene na kobanga obeire gako kora emeroberio au anemono elia yogo segeta abantu bali bakorwa bloggers anemono aso okumoralelinga emeroberia enemeronge ase otebekananga nigo bali bago kora au blogging bumura iwense Dr. William Ruto baokanwa egati chibesa cha 30,000 wika 100,000 kera omotienyi ne kwene kinga nkulika bale chi story chire chindonge chikomwa ama elietaligia tosikero sekase page ya gatana watoto ase na ngo kolre mambia bonigo banki enene was Central Bank of Kenya ya beire gekomolekerwa anmono nikoro ye tenda babete bakorwa anemono elia yokorosugwa gwechibesa asibesa babete korone chekerengo ye 19 nuguta ibere chi billion otia ase kampuni ya Germany asebono bandete koimolekera ase obo agare ayuna mangere ndiko manya mangere kwigorera gazeti ya The Standard Mwancho murigeria tiangu aliganigo ikasi gazeti ya Daily Nation page ne ya kabera ase murikirete amangana yechisemi anene university ya Egerton kere murikirete nganigo aborkigwa ensemeyo abo bagosanga chinyumba cyobumenyo barachikotwara chinga kichingongo magega yi university igosobotenenirwe university yo koralia bene komenta chibesa chechinyombe cyogose chi hostel nabo igo chinyumba chibesa chiri chia damages niga gocha magega yeli chukoligia koralibwa bene mutenenelio manene Judith Ofola oyoli tukulia Jumapili obetega koene kianga
bali bagusanga chinyumba nigo barachiko bagwakana chibesi chinyinge ase kolendekera omworokyo yobwate nyumba yaye ni garachiko bakagwakana chiri 10 nabo iko bali bamenyete gwetani babiri nigo barachiko bagwakana chiri 70 asikolendo muri kibegazeti ya muri ketenga chibesi icho nigo chabere chinyinge mona asikolenda muri ketenga icho nigo chisaine gokombo enyumba eyuere 2 bedroom asensemeri ya restaurant kugose asensemeri ya section 58 akero kolgelyo manchi mulgelya nigo bakolto butikibaime kumulikiranga ngaki abaruki wabo baliko babako wakana chibesa se chi hostel echo ase yanekiriwe nga ase hostel yalengi yeligulire nsikigima nigo bali wakana chiri bubere ne chimisano nabo ige yalenge ligulire igoromono nigo yali wakanwa chiri bu isano nemo nanyana bo nigo mulikibwe gazeti ya mulikitenga asensemeri ya damages nigo babete ba komenta onyeko gosalia bulb holder nabo igo asensemeri socket nigo gwakanwa fine yelibweyamo eyalenga bukale emyeyamo asekorende sensemeri ye socket nigo wochigwakana chibesa chiekerengo keigoromona bali bakobelia mache nigo yaberige kwene kigwanga nigo barachigwakana fine yechiri bubere asekorende bali barabe bakorosia boigo endagira se hostel nigo barachikoba bagwakanwa fine abagwakana fine gosika bosiko ikase page ane ya gatatu mwancho murigerelia ne muriketenga kyomusbati yoyomo agenderete kurera konyora omwana oye magega ya matuko 50 nilimo abeire gakwumya atarabaga korora omwana oye chinga kichokorobekana osumwana oyo ibeteka gweso kya gukora okurobekana korekana n'obutuki bwabere bagokorekana nigo omusayo ale conductor beteka gweso kevene nabayigo kubwatirana n'abamu abo elinde kwamerelia obokoreli bwe serikali asekolende nonya magiga yo musipati ya Sirieta Susan Wangari otema kubulia basani bae nigo babete bakwendekya ngachinga kyabanyanyimbo babete bakuruta tear gas nigo babete bagwatana nikase kolende baroche gakubugulibwa gucya asegali y'abanyanyimbo asikoli nonyabere kagotema kumulia se chinyagitari nebitaseni by'abanyanyimbo taraba kakomonyora goikira bono iga mwanchi mulia gosika gubisiyo goikase peja ne yakane ne murikerete ngakibono murai wense Dr. William Ruto arachikoba kagweso kebene nabayigo korale bene litukolia Jumanne ko ralia Raila Odinga asokorwanirira ekirugo kyobonyekirugo asensemeli chinse cyobo mu Africa nanyana boniga bakenya babere bakoboligwa gutwara obomo nabayigo kwene kyangachi campaign ngo cyagakirebene asokwene kyanga Raila Odinga nachikoba gakwenyorera obobuye ase ekirugekyo agosika basigo ikase peja ne ya gatano mwancho murigerelia ne murikerete ngakibona sensemeri ya Central Bank of Kenya yaberege kwene kyatene ninga company ya Germany yabetege kwenyorera gusiba bete bakubita inse essay ye daily echibilioni 14 nerera chikoba yeko Rosia amanoti amaya mancho muri agosika basigo ikase page ne ya gatano na limone muri kirita mangana arengete siasa asikolendo muri kibigazeti ya muri kiritenga abarayi bage siasa kurwa sensemeli ya Meru mbabete bagweso kebene litukulia Jumatatu nabayigo gosedi tuko magega yo muswada boko mwaka isiko umugavana Kawira Mwangaza kubekwa bosibwe senateri tukolia Jumatatu nabayigo gwikirana asenyombene na yoborai nabayigo gukwana no murai wense tabakagusira Kawira Mwangaza nabayigo kwenekya obere gakurusigwa asekirugekyo ekero muri kibegazeti ya muri kertenga nigo egatia baseneta bakugorwa elinda kwenekya mugavana Kawira Mwangaza ngwa kualisiko nonyana bonige muri kertenga abasubati abaseneta ambabete bakuligia chinjira cyogo ikera omorai wense ase okumubolya gotutera rengane yase kolende omorai wense tachikobaga koro kyanjira chinde chonsi cyogo twale ngwana na barabo bose kumerana na barabo agosika basigo ikase page
ne ya gatano na kabere mwancho muri yenegendete kumurikira amangana kawira mwangaza sekorenda CPJ ya gatano na kabere emurikirite nga ekegambere kenene nigo kyabete kegotenenia bene okorarigwa gogotoka kana likweribaga asekero gekyo kyobo governor imeye county ya Meru akorengana no munachibi na Bahati Mwamuye nigabete gakoenekia nga nigo ekina kyaye kawira mwangaza kirabe kegotegererwa erinde kumanya oboene bamanya koralia ngari bagelio ndirororo mwanchu muri yagoika ACPJ ya gatano na kabere nongo ikira mweli obo kumulikira gazeti yeli tukulia lero ninde kwimanya mange egorere agazeti elia wantite abagawe semia na kwimanya amange anemono ayo tutaba tugukunira kurinde mwanchu muri neze TV kumanyinga kirachi koraga bose asikiretali tambe nigo turabutugusanga nomogeni oito Kevin Ntabo oyoromo Kenya omenyete ase chinse chiria chisiko kolende ole ase nsitwa Kenya ase egekerenge ke kolende nigo arachikurobo semi bwae anemono unabete gago kina kurua senka yogotaka oikera ase abeire gago ikera nigo Frida akora obolemi ense eria ya ngumbu abantu bali bakobolinga America abantu ngokora bari obolemi ayo tumanya obubisi mborobyo ase igoto basabusoto bakanigera nabe gagoikira na assist na gusanga nere Frida Kerubo ngoma ncho muri elia to sasa nsema ya kabere ya studio to koirana ndobe to gusanga amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko mbabwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi kiriya kikuburukanirwa ne computer nabo igo kiriche spray paints no chire mbabwate keyboard ubuna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 nemo amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira aseti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byo gusomera bisaine unabono chi computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byo kubuga muziki unabono guitar
drum sets, keyboard egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma se skuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabo igo usire biyago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 kyanda eyemo 24 kyanda inye isaronemo wose inoti 32 ibere isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Lupa Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, x-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy ngobwene bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke bere nanye gwancha bare insurance chiko bwatia NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR naboko batarera asenyagatari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose nabo wakesi mwetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii, health first and health always. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuje bukwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Kanisa la New Life Pentecostal Church Kemera linakualika katika mkesha wa ibada na sifa, yaani worship experience utakaofanyika Ijumaa tarehe 23 kuanzia saa 4 usiku hadi asubuhi. Hata wachungaji wanakuja kwa sababu ya kusherehekea praise and worship experience. Siku hii itakuwa ni usiku ya Zaburi 95 kifungu cha kwanza. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu.
Kumbuka, ibada hii ya sifa itakujia moja kwa moja kupitia televisheni ya Ndizi TV. Ndizi TV itakuwa mahali hapa. Ndizi TV ne basaya iga. Tutakuwa na mkesha pamoja. Intobe nugo tsangirikana se twensi. Kwa hivyo tunaomba Mungu awe pamoja nasi. Asigo tuwasabi no munene abe na mwana. Kwa wale ambao wameahidi watakuja. Ase bali bonsi bali irangango chabale. Tuwe pamoja. Yaliyo toba sobuamo. Kuanzia saa 4 usiku, njoo upokee kufunguliwa kupitia nyimbo na sifa. Kwa niaba ya kanisa letu nzima. Ako amone kanisa yitonyonsi. New Life Pentecostal Church. Kanisa yobugi momoya. Wamealikwa wote. Baliga ni webonsi. Wamealikwa wote. Baliga ni webonsi. Usikose. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria korwa bogwenia wetrasa marioga yokorwa se chinse chesko ngorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringoriwa nechi machine chaito Ngorokorosi Mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karagwa achine ntobwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima gwansira umutu mpaka inse na ichigo toteingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese kara bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye umusobereri tari gochora erega kende gionsi umira esani kibesa kiyanga kende gionsi gagusaba indagira gagusaba etafauti bono no musangami karore ryoki na lya kurunda ko chakuo Igo na irariri ndabona uraja waka umusabereri ta mbabu gusikankoyo gwagonyora usikire umusangami nabo bwato ugusika kwae kya nabo ranyora no muiyocha ose umwamatocha nande mnaritwa tabari tanga na tarigo ya dandons okorru musangami ochire naba amajithiko babuna aiganko nyorande gento ndi bose abantu babu nande no bangamu omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbejemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ikurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi ase gati yaito ntobwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo
na kubwatisibwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga tera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima Imeya Ndizi TV. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime gwetani myaka ibiri bono Ndizi TV yakoretere umuruburio bw'umuganone Monjumurelia on Ndizi TV kurwasa matuko amaega tobere tokora umuruburio bw'umuganone astobe tugusanga n'abantu ao abonjurelia abana siasa babere bagotwa emegano yabo nabono twachinjirio koboko korende bono umuganone obeire umugano ito gucakira umutienyi oyo tariki 24 tomoja kudigereria umuruburio bw'umugano ito kira ritukoria Jumamosi chinse 12 cy'amagoroba nera Job Maangi astora gusanga neki sukuru abonchori yabose ebyombe ao byabere gukora bujyana gusanga n'abarobu erindo kwa emigano yabo ase babete bagucakira wikira ase babere bagwikira. I had no experience of any boarding school. I had never even heard of a boarding school. I just knew it, all of them were days. When at home now, I can do work, I can wash, I can arrange the clothes. School very big matukumake ya chakete mwaka 1993 na wanafunzi watano. Omugano ito. Remember, the principles of success are universal. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'umtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi Gendo tikeria kiya sense